Kwa Mungu. Oya. None ko umenga usanga muhira hano. Ashika kayo. None uratinya muhira iwanje. Tugende. Turabona nanjye wabaye kere. Nabibonye. Eh, nawe uraje imbere ngo ni iwawe. None Mana we. Ntatari kwe. ninjire rero. Oya, we ntiwinjira, gusa gikuru nuko nakweretse muhira. Ntimuhira iwanje ntiwahabonye she. Nagoma ninjire kugira nce ndyama. Ega ndarusha. Oya, gusa nashatse kuhakwereka kugira nejo ugarutse ntuzohayoberwe. Naco bitwaye ivyonye. Ah, mugasheri, ntushavuga. Bashobora gushavura. Inzu iwanje ngiye mba ngaha. Ndahabonye, nta kibazo. Hanyuma rero gute rero? Kure ni sawa. Ndabona bakugize fresh mu mutwe kwe. Eh, vuga nawe, mugasheri nawe. Ariko jewe urabona guhera ku wa mbere umutwe wanje wamusukuye mfe, kandi nawe urabizi nivyo uriko urivugisha. Nanje umufuko waramaze kuwutobora wose. Nta mwana gisigaye mu mufuko. Yo. Ngabona N'ubundi asheri none. Wazi ko iminsi mikuru ya bonane ko yegereje. Tuzigara kunywera kuri Black Ndake. Ni mugabo sinzoba ngize umushatsi uku uzompa nyene shiremo nyene plante ye ewa. Urabizi nawe kuri nowe ni ku munsi mukuru. Bo, ico si ikibazo kirekire. Imana izoheza tuzohashika, nta kibazo. Amen. Eh, Aho rero ndishimye. Kwetaza gusubira. Sawa sawa. Ego. Karibu chéri. Ni sawa. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Chéri, nawe ndagukumbuye. Eh, no. Eh, chéri, mugabo rero uri gisupusupu. Eh, Urumva? kimajani. Yeyo. Mana yanje. Usa n'ubwo mutede wa Chéri, we ni wiyenze vraiment. Ariko chéri, je ndakunda kuguba. None ico kintu mbonye kivuye ngaho. Mamenga n'urubwa rufite hari amagufa nibiki? Yo, uwo. Uri musaza wanje chéri. Umusaza wawe? Eh. Ah, ndahombye yari kuva nganda mucoreye. Ni musaza wanje. Chéri, jewe sigaye nambara style zaka. Ariko nawe ntushavure. Nakora ko ari musaza wanje. Jewe turabona turi kumwe je na wewe. Urumva numva umunezero sawa. Uvuye no mu manuka. Yo yo yo. Urumva haregeye bwera hagati. Hahandi. Ndahira. Kaza numva yo. Eh, nawe uraryoherwa kweli. Ni musaza we nataha aratinze injya cyane. We, Nibi Wewe. nibi. Naomi. Eh, Ni musaza wawe. None wewe nturi musaza wa chéri wanje ntabesha. Banzu inde kwanza, ndiko bazugira, sindi ndabaza. Ni musaza wawe. None reka ndamwishyurira kubona umuchéri wanje. Chéri, siko navuze. Uvuze ngo iki? Ngo nde? Ngase muze ngo ni musaza wanje. Ya? Yo. Ya Rabbi ya Rasulullah. Wewe waratsinze ngaho ukambwira ko ari musaza wawe. Umuntu ambaye muri salon navuze ngo ni musaza Ah, wanje. mubwire. Nimbavuye ntware we, gahoro we, papa we, we. ntware regra umubako ukuboko gufata nje nagufise. Reka Urumva? reka mvuge. Nanje ureke mvuge kandi. Reka mvuge. Ehe. Irya garama iri mu mutwe urayizi wewe. Sawa, ijya nzoba afise wowe urayizi. Wewe wewe. Ehe. Wazi Ijya iyo pantaro yambaye wowe urayizi. Wewe reka. Kugira abanga urahazi wewe. Ibya ryawe wowe urabizi. Sawa, we nje muzamuke muri salon wenyene. Ah, nanje Wowe nanje nazo nanje urazi. nanje gutanga ration. Mm. Eh. Wewe. Eh. Wewe. Eh. Uyu ahandi. Nawe yubira ahandi kuko kijuta ntiwakinira kugwembe rurakumwa. Rero ngoma ndakwereke yuko uzurasha bo mu ngana. Ya, ndakura chéri byagenze ryari kugira ngo ntange amafaranga jewe hanyuma mbona kugira Aha n'abantu baraza. Mukora agasema mu rugo iwanjye. Babonye, Madame. musaza we wawe kweri Madame. wowe. Karibu chéri. Aba bantu aba n'abasazi aba bavuye Chéri wawe. he madame? Yo hari ibintu haragwa. None ndakubaza, chéri aba mu rugo wanje rwanje we urashaka iki? barondera iki? Ni Chéri, biki? washize sangapi? Nasishe sangapi? Uko twari wambaye. Ubona ari sangapi he madame? Ndakubaza. None ibi Aba nabyo bantu ni ni bande? biki? Abo, jewe nari mvuye kw'isoko. Baca baza baranyiruka inyuma. Ego mama. Bakwiruka inyuma? Eh, nivuye kwisumira ngo bankunze. Kumbe nanjye nifite umugabo. Wabeshe ngo ya ngo umuvana muri salon kumuzamukako eh. Umve ndakubwiye. Ubu ni umugore w'iwanje. Tena muri l'état civil, s'il vous plaît, n'impeta ngo ba. Sawa? Mwe bagabo babiri sibyo? Ku mugore w'umuntu nta soni mwumva? Ah, jewe kubwanje Kabiri, urugo muri mwe jewe ntabwo. kubwanje nivugira. Ahubwo Nukuri nta kw'Imana isoni. Kumutahe maze kumuhonerezako manake waramurongoye uramwambika urupeta, umaze kumwambika urupeta ntiwashoboye kumugaburira, nije namugaburiye, ndamugurira We, impuzu ndamusiga. hana kunganya ndi Ushatse umuntu. kuvuga rero ko ari udutunze wewe. Ah ah, nawe Uranyigarama. Umviriza, nawe ndagusubirako. Hari ibintu yahora aguha. Eh, vugisha ukuri utabubeshe ndaguhinyuza. Wevuga buhara ni mu rugo rwawe. Sawa papa, sawa. Chef. Jewe nshaka uyo mugore wawe arira amatama yose. N'imboni. Asubize iby'iwanje byose. Nivyo, eh. Mwari umuryango n'idirisha. Kandi bro, umviriza bro, ukuri umbabarire sinayo. Ati hari ibintu yakurira umugore wawe. Neza. Na jewe. Urabona uyo mushasi, iyo nzobe, iyo panaro yambaye byose. Simba nga. Bariko barabesha. Uko ni kuri. Reka mbere Abagabo nicare. duhuriye na Reka mbere nicare. Jewe. Umva vuga rero makerere. Oya bazume mutwanje kandi vuga makerere. Mutwanje none imutwanje. Mvuge buke buke. Hey, Manze muhoreze hari ico ngo muraza kumbura tekereje. Manze muhore hari ico ngira mbaze wewe. Sivyo? Ibintu bavuga n'abagabo babiri ni ukuri. Mubwize ukuri, We, kwara ndiko ndamubaza. ndavyumva. Ni ukuri. Sukuri n'ububeye. Azirindire kwanza, azirindire kwanza. Vuga ukuri. Uyu mushasi sije simbe ko kadoje Uyu. Jeje Simba amera kadoyi. yitiriye ku isoko. Wewe washoboye Sawa. umushatsi wawe. Kwa kadoyi umvise icabona ca mbere ni kadoyi. Sawa, nanje kwanza zana yashashi urya mukeke na zirya tomati nabirya bimvumvumu vyinshi sivyo ndaje nakuguriye. Ushima wewe uri umubeshi. Sawa, uvuze ngo uvuye gusuma none twereke ishashi irihe, ariko umushatsi turawubona aho bashizeko, twereke ishashi rero. Umugabo Ndakubwira ikintu kimwe. Rindanye n'umugabo avuge. Ndabyumva ariko nawe Ndakubwira urataza madame. umutahe. Ni ikihe kintu wabuze mu buzima bw'iwanje? Sheri nta kimwe n'ukuri. Ndakubaza ni ikihe kintu waba waransabye sindagukorere jewe? Ni ikihe kintu mu buzima bwawe waba waransabye nakwima? Ahubwo rero ndakubwire, jewe ndagiye kunywa ikanyanga nza kuza n'undi mugabo. Inda tujane. Bibaye ngombwa nakugura. Ndakugura naho zagara. Uza rero. Ayi wanje yose uzi ko wariye. Ngaruke sanga wamaze kuyategura ataruko nawe. Ndahera kwibati n'umuryango ndatwara. Sawa. Sawa twigiye. Umvirize n'ababwire bagabo. Umva. Jewe ibi bintu ntavyo nariye. Ubu n'umudamu wanje nkunda ubuzima bwanje. Sawa. Jewe nta kintu yabura mu rugo rwanje. Sivyo? Namukunze nemera kuza kumusezeraniza imbere y'igihugu n'abantu n'Imana. Ko ari uwanje ubuzima bwanje buherezo. Ko tuzobana amahirwe no mu bibazo. Ndene ngo ndabwire ikintu kimwe. Nimba yarageze ibintu nk'ivyo akabarya ibyanyu. Mumwizigiye ngo ni umuntu murose. Nari nzi ngo ni Ndabasaba imbabazi, sivyo? Hama ibisigaye jewe mumpe umwanya mvugane nawe. Ibisigaye je muzogenda. Jewe umunsi umwanya naguhaye ngiye kunywa karibu ninagaruka nkasanga ntubifise ngaha mfimita ndamufata kuri mutwanya. Mfita ndamufata kuri mutwanya. Bari rero murakoze vraiment. Ntibiberekeye vraiment. Sawa. Ego kabisa. Umenda kubwira madame. Mu buzima bwawe ni ryari waba warigeze unkunda basi na rimwe? Sheri je nanye ndagukunda. Nta namwe je nigeze ndagukunda. Ntabwo we wigeze unkunda kuko imvira amahera sinayarungika. Ngira ati ntayo wabona basi. Nayabona. Umenda kubwira madame Naomi mu buzima bwanje nari ndimwo muri Kenya nari mbayeho ntekereza wowe nta wundi natekereza. Si kuvuga iyo nariko harabuze abakobwa nanje nojamwo. So ngaha mu Burundi nagusize sinzi impamvu waba ubikora kubera tuba muri ishamburete. Ubuzima madame burahinduka. Shobora kuba mba muri inzu ejo nkaba mu etage. Ariko ndagomba kubwire. Nagira ndakubwire madame, urambabaje muri uwo mwanya ibintu mbonye ngaha birambabaje gose. Jewe naje ndugurura, sivyo? Sohoza numvise induru z'abantu nk'aba. Vrima abantu b'abagabo nkawe kweri. Uri umuntu uri umugore kabisa wiyubashe, sivyo? Ata kintu warubuze mu rugo. Izi nduru zirambabaje kuba ndiko ndazibona mu rugo rwawe. Mbe nk'umuntu yorengana asanga uri kuragwanirwa n'imisoro ibiri kandi uri umugore w'umuntu. Vyovugirwa. Umvera ndakubwire rero. Ubu rero ndabihinduye. Fata twamvire mu nzu. S'il vous plaît. Ndabihinduye tora va mu nzu yaje. Genda nta bintu ndiko sindenza kuri ibyo mvuze. We ndakubwiye ndekura. Tori vyawe ugende. Ndagusabye umbabarire. No. Nukuri sinzosubiye ndabona ko nagukoreye amakosa. Mbabarire cyane sinzofasubiye nukuri. Ibyo ndabikwemereye. Uri kuravuga ku munwa kuko ndakubaze madame. Biriko biva no ku mutima. Ku mutima nuko sinzofasubiye kukubabaza. Mwoba mwarigeze kubona n'aba bagabo. Madame. Ivyo uri kuravuga ku munwa ku mutima wawe nukuri. Bivuye ku mutima pe. Ay. Umve ndakubwire, sivyo? Nimba witoye ikosa, n'ijambo ryawe ravuga ngo uwuharigura n'Imana izomuharira, sivyo? Nimba witoye ikosa, haguruka ndakwereke amaboko yawe. Umva rero, nimba witoye ikosa, ndashaka no mu rusengero kwa pasiteri aho twaraganiwe, ugende wature, uvugishe ukuri ibyo wankoreye, hama bagusengere, niho nzemera yuko kabisa ibyo uvuze bivuye ku mutima wawe. Nukuri ndatura, ibyo ndabikwemerera. Ibyo urabinkorera? Ah, ntacyo. Hama rero chérie, nari nazanye utuntu, sinzi ko turaba kugira ngo dutegure, hama untegurire naho njyama nduhuke, sibyo? Chérie, merci. Yego. Sawa rero, sawa. Karibu rero chérie. Sawa, sawa. Karibu. Yego.